Tsob tshuaj yog tsob no kiag ntawd na. Tsob uas pom no, tsob pom no los qhov no, los cov nplooj no na. Tsob nplooj no ntag na. Tsob no yog tsob tshuaj. Tsob tshuaj no yog tsob tshuaj zoo heev na. Twg tsis tau paub sau ntawv rau kuv tau. Tsob tshuaj no yog kho yam mob uas luag hais tias nim no txaj muag qhia tsis tau thiab ciaj tuag los tsis qhia leej twg. Yam mob no yog ib yam mob uas luag hais tias mob los ntawm kev sib daj sib deev na, muaj mob rau chaw mos tej. Tsob tshuaj no ib tsob tshuaj zoo heev na. Niam txiv kwv tij neej tsa leej twg xav paub thiab leej twg ho xav tau no los sau ntawv rau kuv tau. Cov tshuaj no yog tshuaj zoo heev li. Yog leej twg mob lawm, yeej yuav siv sij hawm kho me ntsis thiab. Li ib lub hlis ntawd yuav tsum zoo tu qab xwb xwb li. Tab sis yog yuav kom zoo, koj paub tias zoo kiag xwb koj yeej haus li ob lauj kaub peb lauj kaub xwb ces koj yeej hnov tau tias zoo. Tab sis yuav kom tu qab tiag tiag huv si li yus lub neej yuav tag, tsis muaj mob no ces siv sij hawm li ib lub hlis na, thiaj li yuav kho tau tu qab. Tshuaj no cov tshuaj zoo tiag tiag na. Tej laus txheej thaud qhia tseg, yuav tsis muaj leej twg qhia rau yus lawm tab sis peb li roob toj siab kuj tseem muaj cov tshuaj no kawg nkaus li thiab. Tab sis tuaj deb kawg nkaus lawm. Tuaj tuaj tsheej hnub thiaj txog. Tuaj txog tej tsob ntoo loj zoo li no twb vau nkoj cag xyov yog thaum twg lawm. Tej tsob no los twb qhuav tag. Tej hav zoov laus xwb na tej no na. Tej hav zoov laus me noog qua zom zaws xwb. Tej no hav zoov laus xwb na tej no na. Hav hmab hav ntoo laus xwb. Tuaj ib hnub thiaj txog na. Tsis muaj siab tiag tiag tuaj nrhiav tsis tau. Muaj ib co nim no kwv tij Hmoob lawv kuj tias lawv xav tau cov tshuaj no thiab. Li ntawd thiaj li txiav txim siab hnub no tuaj ib hnub nkaus. Cov tshuaj no zoo siv kawg nkaus rau yam mob uas ntawd, yam mob sib daj sib deev, sib tiv mob ntawd. Yog leej twg mob lawm los sau ntawv tuaj tsob txaj muag. Kev kho tib neeg tshuaj ntsuab tsis yog nyob ntawm tes ntawm taw, yuav cia li muab es zoo. Tom teb tab laj luag tsuas muaj cov uas kho zoo tej yam mob me xwb, tej yam mob loj luag kho yeej tsis tau lawm. Yog li ntawd yeej kawg peb cov tshuaj Hmoob, tshuaj ntsuab nyob tej hav zoov hav tsuag uas yog tej txwj laus txheej thaud lawm kho kho los zoo tiav dhau tiav thiaj li kho tau xwb. Cov tshuaj no yog cov tshuaj zoo tiag tiag na. Txoj loj loj sab nram no los kuj yog thiab. Txoj loj loj no na, thiab txoj me me no yog tib si na. Cov no mas zoo tiag tiag, leej twg mob lawm los haus cov no ces thiaj yuav tu qab thiab thiaj li xav ua neeg mus ntxiv xwb. Yog tsis muaj cov no noj tshuaj ntsuab xwb, noj tshuaj uas luam, tshuaj tom hoo maum xwb ces kawg ib ntus xwb nws rov qab pib tuaj, yuav rau nws tsis xav ua neeg nyob yom, thiab nws yuav tu siab rau nws tus kheej heev li. Yog li ntawd cov tshuaj no twb xav tau hu rau kuv tau na. Kuv mam li muab kuv qhov Facebook los yog xov tooj tso qab no rau nej tau hu noog rau kuv thiab. Ok, li no xwb, sib ntsib dua cov phooj ywg sawv daws.